sawaspwukat koaros. Mwohn mehkoaros, ngehi ahneki ansou mwahu en kasehn sakaradahn wahu kaping mehn Alamwei, wauneki Samisas Kos, wauneki sapwellime keidi lapalap koaros. Sasioni me pwurpene ansou kis me ngehi kamehlele pwehn sasi koaros me ahneki kaping ong Samisas Kos, sang ni kisehn sapwellime roson me sasi, me sasi koaros, sasi en kak en sehkehpene sawas en rahno. Ngehi me se ahneki kaping sohrohr sang ni sapwellime koasoandi ong ngehi. Ansou kis me ngehi kak en mwomwahsi, nan ei wia weliepe, weliandi sasi Warongamwahu Wosei, de se kak en se kasehn mwomwahsi nan sasi wasahn kaweid en rahn. De mwomwahsi me, mwomwahsi en kak en kupwurelei, pwe sang ni sohte kaun kamwahu, en kak en lusulus, sang ni en wadek kawehwehpene sasi wasahn kaweid en lokaia wai, de en kak en nantihong me pousehwei rehwahsi en sasi mwokas en wahsi kupwure. Kapinga Kauno. Ansou kis me sasi senior secretary me kak en wia sasi mahsen lap en rahno. Kahrepen ei pwekada ilepo, pwe sang ni me ngehi kamehlele pwe sasi ulik, wehwehki sasi wasahn kaweid en rahno. Sasi usunen 10. Ngehi kamehlele pwe sasi koaros me inenen wehwehki. Kauno Kohs, e keieu sasi aramas, e mine soangen mwomwki. E kak en mwekasdo reh sasi, nan sasi madamadau, sang ni sasi kak en ese pwe dahme pwung, de dahme sapwung. E kak en mwekasdo reh sasi, sang ni manaman. E kak en lelkihong emenemen sasi. E sasi sarawi wia kadehde iapwupwi. Sang ni e kak en mwekaseng reh emenemen sasi, sang oh keilahn aio, lel rahno, a sang ni eh manaman. De se sang ni ngile kin kapitie, me se kak en se peidohng emenemen sasi, soulipilipil ansou me sasi sohte kas. Soangen mwomw iok. A soh ehu soangen mwomw me sasi kak en dapahrek. Mwomwen eh lokaia me ehuong irahsi me Israel me sasi nan sasi wasahn kaweid, sasi kaweid, sasi pwe irahsi seri Israel, irahsi inenen masepwehk, pwe sang ni pwe lioal peren, e ngilen Samisas Kohs, e peidohsang nan wasa kis, e pwurodo me kidikidkihla kilahs. E kahrehiong uhdahn irahsi serien Israel pahn masepwehk. Ahpw ah soulipilipil imwomw, soulipilipil imwomw me sansal Koht en kak en luhkihong sahsi, e kesempwal. Ahpw sahsi anahne pwekada, down. Ahpw pwatehken kupwure, soang oaralapehng sahsi. Anahne sahsi wasahn kaweid. Kosonned 11, e kamehlele, pak sahsi oh lipsek kamehlele, pak diren government nan sampah me pwekada kosonned 11 de wiahkin poahsoan en erasi en kekeidwei de doadoahk nan erasi government. Kosonned 11 ong sahsi souleng, e doke palingehn sahsi. Me kak en kahrehiong sahsi, sahsi e kak en wehwehki, e sahsi madamadau. E sahsi ineng. Me keieu rir. Kosonned ehu me kahrehiong sahsi aramas, sahsi e kak en ese, e wehwehki. Kosonned ehu me ese poahsoankihda limpoak, ese anahne sahsi en doadoahngkin limpoak, pak sahsi en kak en pwekada kosonned ehu de doadoahk. A ma soh limpoak, e peik en wia mehkot me mwahn. Ei sahsi soh. Kosonned ehu me se kasalehda ei sahsi. Pwe a ma sahsi kapwaiada koaros, a pein me kis dehri me sahsi soh kapwaiada, de sahsi uhd dipankin pak sahsi en kauwehla kosonned wiewiawi. Nan sahsi pwuhk sarawi kasalehda ei sahsi. Kapwaiada dihp, iei mehkot. Kosonned keieu lel kosonned kapahu. E kasalehda ei sahsi mwomwen sahsi en alialuwei mwohn sampah koaros. E kasalehda ei sahsi, e sahsi pwukoa ong sampah koaros. Madiu irelaud 22, iretikitik 38, was kupwurele, wadek sahsi. Was kupwurele, iretikitik 36. E mine soun kawehwe kosonned me nemen Sises, e keirpede kalelapak reh, ma maing sounpadahk, mehnia kosonned nan pelien kosonnedo me keieu kesempwal? Sises sapengki, ke pahn poakohng Kauno Koht sang nan kapehdomw unsek, sang ni ngenomw unsek, sang ni omw lamalam koaros unsek. Pwe ih met kosonned me keieu lapalap oh kesempwal. Pwe ih me oaralapihpene kosonned keieu lel kosonned kapahi. kasalehda rehn sahsipa ihs me kisasi en pwongih, ihs me kisasi en kaudok. Pwe sahsi wasahn kaweid, e kasalehda rehn sahsipa soh emen Boas me kisasi en ahneki likin sehse Boas. Kosonned keriau. A ia mwomwen sahsi en kaudok ong sehse Boas? Sahsi en soh kaudok ien mwomwou, ien pikser ehu, ien sasal ehu. Ni oaralap sahsi soh pwongih eni mwahl, sahsi soh kamehlele unani, ma nei sahsi serien soumwahu, sahsi soh rapahki soun positive. Ia mwomwen sahsi en kak ese pwe unani de wini? Unani, me sahsi en diarkihda pwe unani, pwe aramas men en lokolok. A wini, e doadoahngkin sehse uhk, kalowehse uhk, ilihse uhk. A mwo pwe wini, pwe sahsi kak en doadoahngkin kapikipik Kauno, pwe en kak en kamwahula sahsi. A sahsi soh kak en uhd koaruhdi de pwongih mehkot me wia kisehn kapikipik sehse Boas. Kosonned kesiluh, e sehse kihda ia mwomwen sahsi en kak en kaudokiong sehse Boas. E kamehlele pwe kosonned me Sises kahrehda, Sises pikipik sehse wiahla mwomwohdiso. Kosonned ehu pwe nin wai, pwe sahsi soh take the name of the Lord our God in vain. In vain wehwehki pwe sahsi doadoahngkin nin mwahl. Sahsi ese pwe sahsi likamw, a sahsi kei pidkihla. A sahsi soh pidkihla nin mwaren Kaun Koht, a sahsi ese pwe likamw pwe dahme sahsi. Kapahu, kosonned, e pilehdo rehn sahsi pwe nahk, me sahsi en pwongih, e kaudokiong sehse Boas. Pwe e sehse wia ehu kosonned, e sehse inenen kesempwal ong emenemen souleng. Pwe sahsi en kak en diarada emenemen sahsi anahne rapahkihla, rapahkihla pwe ia uhdahn pwung. Mihmi rahno me uhdahn pwung. Sahsi en kaudokiong mwaren sehse Koht. Sahsi en semsema. Ma sahsi kapwaiada duwau, de ehu dehr sahsi soh kapwaiada, a e wadek pwe sahsi orik, e wadek pwe sahsi kauwehla kosonned pwon. Pwe rahno me sahsi en semsema rahn en Sapat, Soangen doadoahk da me kisas kak en wia rahn en Sapat? Doadoahk me konehng mouren emenemen aramas, kihda mwengehkis, kaudahn mwengehkis de anahne rahnwet, a ma ke kupwur en kamatik, ma sahsi kauwehla kosonned, kauwehla kupwuren Samsas Koht. E soh me kis pengehla pahn rahno pahn kak en wia kansenamwahu pen ngehi, me e sohte kin anahne. A e pein wia me en kansenamwahu ngehi, e sohte anahne ngehi wia rahn. Kosonned kelimau, lel kosonned ke-10, e wia poahsoan en ia mwomwen e sahsi, e kak en lupene nah pwunga. Oh, dahme sahsi inasah. Sahsi, peikiong dahme sahsi inasah. Dahme irasi padahkihdo sahsi anahne peikiong. Ia wasa irasi pek sahsi anahne. Ansou me irasi pahdo. Dahme irasi keinemwihdi sang sahsi, sahsi anahne peikiong soahng koaros. Sang ni sahsi poahsoankihda limpoak. Nan irasi en patohla, sahsi anahne sakapwalih irasi pah. Mwomwen irasi en sakapwalih sahsi, nan sahsi pwelel, sahsi kak en pein apwalih sahsi. Kosonned kaweneu. Lel sahsi pak sahsi en kesempwalki mour. Mouren aramas, sahsi mour, sahsi anahne kesempwal. Kosonned keisuh lella, kosonned keisek, kosonned kelimau, kosonned keisek, poahsoan en, sahsi, sahsi en ehupene nanpwungen sahsi. Ma ih me sansal, nan rongamwahu en Madiu irelaud 22. 39, a met keriau kesempwal, me rasehng met iei E pahn doakohng mehn ipweng, ilonongkin kapwurehng mehn. Mie kosonned me pahn en wiahiong aramas dahme kenken en wiawi. Ma kosonned me mihmi nan pelien Sakai keriau, kosonned namba 6, lel kosonned namba 10. Kamehlele pwe mwein kasalehda kosonned 11 e poahsoankihda limpoak. A ma soh limpoak rehsasi, a soh pahn kapwaiada audepen kosonned. Mei, en wia me mwahl ong sasi. Sang nan Maun Kohs, limpoak en sasi, pahn kahrehda wiahda kosonned ko pahn kak en apwalih soanamwahu, meleilei, popohl en kak en mihmi nanpwungen sapwellime souleng koaros. Kalahngan en Thomas, pahn oaralap, nin oaralap, ngehi kak en kaskihong sasi wasahn kaweid en rahnwet.